75 сылын өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан ытык кырдьаҕастарбытын, үлэ-тыыл бэтэрээннэрин, сэрии кэминээҕи оҕолору, тапталлаах Тааһаҕарым, түөлбэм, дьонун-сэргэтин итиитик-истинник эҕэрдэлиибин! Сэрии ыар кэмнэрэ алдьархайдаах аймалҕана хаһан да буолбатын. Ол эрэн ол ааспыт кэмнэр барыбыт историябыт. Ол кэмнэргэ олоҕу турууласпыт, кыайыыны уһансыбыт дьоммутугар уруй буоллун, өрүү ыраас халлааннаах, эйэлээх олох бу сиргэ баар буоллун, этэҥҥэ эрэ буолун. Тааһаҕар олохтооҕобун, Дьарааһынова Ульяна Петровна диэммин, Тайлар диэн күөлгэ төрөөбүтүм. Аҕам Дьарааһынап Петр Николаевич диэн, ийэм аата Дьарааһынова Өкүлүүнэ Күргүөрэбинэ, эбэм аата Мария Николаевна диэн. Сэрии саҕана уоннаах этим, быраатым биэстээх этэ, сэриигэ баралларыгар ытаһыы-хоҥуһуу бөҕө этэ. Аҕам алдьархай инньэ диир этэ. Мин истэрбэр ол билэрбэр Хомустаахха олорбут дьоннор Дьаакыбылап Ньукулай уонна Харатаайап Киргиэлэй диэн киһи баран төннүбэтэхтэрэ. Ол аҕам икки киһи туохтаабыт кэпсээбитин истибитим уонна уу элбэх киһи баран дьэ өлбүттэрэ. Ытааһын, соҥооһун бөҕө этээри биэрбиттэрэ. Атааралларыгар аҕам этэр: "Уу ыҥырыктык ытыыллар, хоҥуллар, киһи тулуйуох буолбатах" диир этэ. Атаарбыттара атааратларыгар. Атынан массыына кэллэ атынан атынан туохтууллар этэ. Хомустаах туга бүтүннүү төгүрүйэр хомустаах туга уҥуоргу өттө бүтүннүү ат ат бөҕө дииллэр этэ. Мария Васильевна 1900 төрдүн биэс сылга төрөөбүтүм, апрель ыйга Якутскайга. Бииргэ төрөөбүттэрим үс этибит. Маамам домохозяйка этэ, аҕам бэйэтэ эрэ үлэлиир этэ, өссө кини инвалид этэ. Оскуоланы бүтэрэн эрэ кооперативнай техникумга үс сыллааҕы үөрэххэ киирбитим. Бүтэрэн эрэ Орто Бүлүүгэ анаммытым. Онно кэлэн хас эрэ сыл торговля үлэлээбитим товароведынан. Ыал буолбутум. Сыл аайы оҕолон да оҕолон буолбутум. Кыайан үлэлээбэт да курдук буоллум. Торговля онно-манна туохха ыыталыыр этилэр командировка. Ол иһин үлэбин уларыппытым. Оҕо тэрилтэтигэр үлэлээбитим. Санитарканнан буоллааччы, нянечканнан. Так уонна хас оҕону төрөөтүм? Уонча оҕону оҕолоннум. Барыларын атахтарын туруортаатыбыт. Элбэх оҕолоохтор. Баһылай улахан эрэ кыыһым аҕыс оҕолоох оҕолоох. Атыттар үстүү, иккилии биирдии эрэ оҕолоохтор. Сиэннэрим элбэхтэр. Хос да иһиэм баар. В данное время билигин туохха олоробун Бүлүүгэ уолбар олоробун. Ньургун диэн оҕолоохпун. Сиэн көрөбүн. Көмөлөм көмөм диэн ол Кыайыы 75 сыл ветераннары. Эҕэрдэлиибин! Доруобай буолун, ыалдьымаҥ! Дорооболоруҥ! Мин Николаева, Каратаева Вера Ефимовна диэн 1945 сыллаахха Тааһаҕар нэһилиэгэр Бэтилиэккэ холкуос сиригэр күн сирин көрбүппүн. Ол төрөөбүт күнүм буоллаҕына сэрии буолуо оруобуна 20 хонук иннигэр буолбут. Мин иккис чыыһылаҕа бэс ыйын иккиһигэр сэрии 22 чыыһылаҕа буолбут. Онон сэрии иннигэр төрөөбүппүн. Аҕам Каратаевтартан төрүттээх Соҕуруу Сытыган диэн сиргэ Каратаевтар үһүс уолларынан төрөөбүтэ. Александр, Никон, Ефим, Дьөгүөр, Игнатий Иванович дьоннук аҕыс оҕо. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөн баран ол мин ийэбин кытта аҕам бу олоро хаартыската суоҕа ол иһин уруһуйдаппыппыт даҕаны тугум эргэрбит быһыылаах. Ийэм буоллаҕына Каратаева Пелагея Иннокентьевна Кыргыдайтан төрүттээх. Кини киниит сэрии иннигэр хас да сыл иннигэр сүгүннэрэн аҕалбыт уонна холбоһон олорбуттар. Аҕыйах сыл олорбуттар сэрии буолуор диэри. Мин иннибинэ биир оҕо төрөөн оҕо, онтон мин 41 сыллаахха төрөөн хаалбыппын. Онтон аҕам буоллаҕына 1942 сыллаахха ыҥырыллан барбыт сэриигэ. Мин онно биирбин туола илик оҕо хаалбыппын. Хантан өйдүөхпүнүй, хаартыска да суох, туох да суох. Ити уруһуйдаппыппын көрдөрдүм. Онтон ийэбинээн хааллахпыт диэттэн. Ийэм буоллаҕына холкуоска дояркалыыр күнү быһа үйэтин тухары. Онтон нөҥүө сылыгар дуу хайдах дуу сураҕа суох сүттэ диэн туох извещение кэлбитин туппут этэ. Онон оннук ол буоллаҕына Сталинград уоттаах кыргыһыытыгар убайа Санялыын Александр Ивановиһы кытта бииргэ сылдьыбыттар үһү уонна иккиэн сураҕа суох бүппүттэр алдьархайдаах улахан кыргыһыыга. Ол оттон ол сураҕа суох сүтүү диэн билбэтим оттон туох аанньа буола сүппүттэрэ буолуо суох буола суох буоллахтара дии. Бааллара буоллар баар буолуо этилэр. Оннук диэн. Онтон отто биһиги ийэбинээн үйэбит тухары ийэбин кытта ферманы кэрийэн киһи буолан ийэби ол аҕабыттан оҕото хааллаҕым дии. Кэрийэн киһи-хара буолан ферманы барытын кэрийэн ааҕарга хас ферма баар да барытын ферманы кэрийэн онто интернат устун туохта үөрэнэн хайаан киһи буолан улаатан ото олордоҕум дии. Начальнай кылааска 1949 сыллаахха киирдим. Тааһаҕар киэнигэр онтон биир хас эрэ сыллаах биир төрт тоҕус 54 сыллаахха Хампаҕа салгыы үөрэнэ бардым уонна оскуоланы бүтэриэхпэр диэри оскуоланы 61 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон Оскуолабын 61 сыллаахха бүтэрэн баран туоҕунан комсомол ыҥырыытынан буоллаҕына дояркалыы ыыппыттара барбытым. Икки сыл дояркалаан ийэбин кытта дояркалаан баран училищеҕа үөрэнэ киирбитим. 69 63 сыллаахха спецкурс диэн баар этэ оччолорго. Онно үөрэнэн бүтэрэн баран Өлөөҥҥө анаабыттара. Өлөөҥҥө баран Харыйалаах диэн сиргэ оскуолаҕа үс сыл онно туохтаабытым, үлэлээбитим уонна дьэ ол Харыйалаахха аналбын Николаев Владимир Ивановы көрсүбүтүм. Олорор бу. Ыспартысымиэн, үлэһит, туох да наһаа кристально чистый человек, үлэһитэ бөҕө. Манна үс сыл Өлөөҥҥө үлэлээн бараммыт биһиги туохха кэлбиппит Тааһаҕарга. букатын көһөн. Кини бу күн сириттэн барыар диэри 50 сыл оруобуна 50 сыл Тааһаҕарга күндү көмүс күтүөт буолан олорон ааста. Онон Тааһаҕарга туппатах күрүөтэ, туппатах дьиэтэ барыта кини илиитэ тиийбэтэх туоҕа суох да буолуо. Хас пиэрмэ хотонун, хас пиэрмэ дьиэтин-уотун барыта кини хара үлэһит буоллаҕа дии, ол иһин барытыгар оннук сылдьыбыта. Кини туһунан элбэҕи кэпсиэххэ сөп этэ. Да кыратык туоҕун успуорт өттүгэр наһаа охтубут киһи этэ. Успуорт уонна үлэ. Бу өлүөн икки сыл иннигэр туохха Якутскайга республика Якутскайга быһыылаах республиканскай күрэхтэһиигэ онно бэйэтин бэйэтин туоҕугар возраһыгар буоллаҕа дии кырдьаҕастар кэннэригэр бастаан бу Миниистир Алексеевы кытта хаартыскаҕа түһэн турар бу. Сөп диэн успуорка тааҕарга элбэх туоҕу туоҕу киллэрбит киһи буолуохтаах арааһынай туоҕу күрэхтэһии туоҕун барытын үксүн табаарыһа Данилы кытта онно-манна барааччылар бэйэлэрэ күрэхтэһэ түргэн баата бара охсон кэлээччилэр. Оннук киһи этэ. Уонна оттон мин оҕолорум оту хаартыскабын кыайан булуммакка сылдьар эбиппин. Бу бу уолум уолум билигин Алаабырга сылдьар. Бу улахан кыыһым ото бу эмиэ орто кыыспын улахан кыыспын кытта турабыт. Дьэ онон-манан элбэх оҕо бу сиэннэрин көрдөрүөххэ элбэх этэ даҕаны. Бириэмэ суох. Уонна буоллаҕына кэпсиэм этэ, мин аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ Александр Иванович Саня, Никон уонна туох мин аҕам үһүөн төннүбэтэхтэрэ дойдуларыгар. Кинилэртэн биһиги сэттэ сэрии тулаайаҕа хааллахпыт дии. Олортон ол тулаайахтарбыт кимтэн Саняттан Виктор Александрович, Аграфена Александровна, Николай Александрович баар. Николай Александрович биһикки билигин тыыннаах сылдьаахтыыбыт. Билигин ол Николай буола оҕолоругар туохтарыгар, балтыларыгар Кэбээйигэ баар. Миигиттэн биир сыл балыс этэ. Оттон ол син сэбиэскэй былаас баар буолан биһиги тыыннаах хааллахпыт буолуо. Күнү быһа интернакка олороммут үөрэнэн көрүллэн харайылла ол соҕотох ийэм хайа фермаҕа туохтан сылдьарын хантан билиэхпиний ол уонна ол бииргэ төрөөбүтүм ол кэнники уолламмыта онон бырааттаахпын биир хата бырааты булуммуппут инньэ гынан оҕотох буолбатахпын бырааттаахпын Аркадий Афанасьевич диэн үйэтигэр трактордаабыт трактористаабыта Оттон бу быһыттан тулаайахтан иккиэйэх хааллыбыт диибит. Бу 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 сэрии тулаайахтара муҥнаахтар Николай Нифонтович аатынан оскуола убайым аатынан оскуолаҕа өр баа сүүрбэ сыл алта сыл үлэлээтим. Биир сиртэн ханна да Өлөөнтөн кэлэн баран пенсияҕа таххыбытым үлэлии сүүрбэ алта сыл үлэлээн баран тахсыбытым уонна пенсияҕа биэс хаспар эрэ түөрпэр да биэспэр дуу сынньалаҥҥа тахсаммын ол күн бүгүнүгэр диэри олоробун дьиэбэр оҕолорбор сиэннэрбэр хос сиэннэрбэр туох күүс-көмө буолан аҕабыт оҕонньору кытта икки сыллааҕыта биир уон үс сыл буолан баран бараахтаабыта онуоха диэри бэйэбит олордохпут дии Онтон билигин бэйэм олоробун. Кэлэ, оҕолор кэлэн көрөллөр. Олоруом этэ даҕаны ол кини кэргэним өлөөтүн саатар эчэйэммин өттүкпүнэн бу дьиэ эрэһигэр сылдьар киһи буолан хаалбыт. Онон оттон ол хайдах эмит дьиэ иһигэр саатар үчүгэйдик хааман аҕыйах сыл сылдьыбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон Тугу туохтаары бу оскуолаҕа Бу сабыс-саҥа убайым аатынан оскуолаҕа өр баҕа үлэлээбитим, онтон ити хаҥас оскуола тутуллан үлэҕэ киириэхтээх кыраннан кыайан бу арааһына улахан биричиинэнэн туохтары оскуолалары кыайан киирбэтилэр. Убайым аатынан оскуола баран да колясканан да баран көрүөхтээх этим булгуччу. Онтон хомойобун, оттон киирэллэр ини. Бу олохпут таарый этэҥҥэ буолар ини, ааһар ини. Уонна оттон оҕолорум түөрт оҕолоохпун. Бары ыаллар. Икки кыыс эбээ буолтара. Уонна буоллаҕына тоҕус сиэннээхпин, биэс хос сиэннээхпин. Күн аайы биллэ тураллар. Аҕабыттан оҕото хаалан баран, соҕотох кыыс хаалан баран кини аатын Ефимовна, Ефим кыыһа Ефимовна диэтэм. Бу 79 сыл кини аатын ааттатан сылдьарбыттан алдьархайын киэн туттабын уонна туохтуубун үөрэбин даҕаны. Сылдьарбыттан алдьархайын киэн туттабын уонна туохтуубун үөрэбин даҕаны. Өссө да күн сиригэр сылдьан өссө аҕам аатынан Ефимовна дэттэр сылдьарым буоллар диэн баҕа санаа баар. Ону доруобуйа билиэ буоллаҕа дии. Так диэн уоннаттан баҕарарым диэн, күн сиригэр баҕарарым диэн мин курдук оҕолор тулаайах хаалбатыннар диэн. Тулаайах хаалар ыарахан эбит. Аҕа диэни билбэххэ улааттаҕым дии. Олох кырабыттан. Куруук эйэ баар буоллун, сэрии эрэ буолбатын диэн баҕалаахпын. Хаамай баҕарар баҕам ол күн сиригэр баҕарар баҕам. Онон оттон этэҥҥэ оҕолор доруобай буолан өссө Каратаевтар дэлби кэҥии, хаҥыы тураллара буоллар диэн айылҕаттан, таҥараттан көрдөһөбүн уонна бэйэм эмиэ төһө кыанарбынан олоро сатыахпын баҕарабын. Барыгытыгар махтанан тураммын дьэ манан кэпсээн бүттүм. Сэрии уотугар хас да сыл сылдьан, салладыр кэмнэри көрбүтэ. Сумкатын сүгэн, суол устун хааман, дьиэтигэр төннүктэн испитэ. Сумкатын сүгэн, суол устун хааман, дьиэтигэр төннүктэн испитэ. Олорбут дьиэтэ төрөөбүт сирэ иннигэр элэҥнэн көһүннэ. Сүрэҕэ күүскэ тиҥиргии тэптэ, сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ. Сүрэҕэ күүскэ тиҥиргии тэптэ, сүр күүстээх ахтылҕан билиннэ. Халҕанын аһа дьиэтигэр киирдэ, кырдьаҕас ийэтэ билбэтэ. Кэпсэниэҥ тукаам, ким хайа этиэн, хантан булайаннан иһэҕин? Ол ийэ диэтэ эн уолуҥ этиим, сэриттэн эргиллэн бу кэллим. сэрии туотуттан ордон, төрөөбүт алааспын мин буллум. Кыһанах сэрии уотуттан ордон, төрөөбүт алааспын мин буллум. Оҕу мин дьолбун, көмүс биэрэйбин, көрөр да күннээх эбиппин. Үрдүгэр түһэр уолун уран, өрүттэн долгуйан ытата. Үрдүгэр түһэн уолун уран, өрүттэн долгуйан ытата. Бөрүнэн туолла олорбут дьиэтэ, күлүмнэс сып-сырдык күн тыкта. Ыллаҕын биһи герой саллааты, күн ийэ тапталын тойуоҕун. Ыллаҕын биһи герой саллааты,